lagu daerah. Bukan hanya terkenal dengan lagunya yang membuat kita semangat ataupun lagunya yang asik. Lagu daerah juga banyak mengandung budaya, nilai-nilai kehidupan, unsur kebersamaan sosial, serta keserasian dengan lingkungan hidup sekitar. Tapi, ada beberapa lagu daerah yang memiliki makna dengan kesedihan yang mendalam, entah dengan perpisahan ataupun kepergian seseorang. Inilah 4 lagu daerah yang memiliki arti kesedihan yang mendalam. Apuse adalah lagu yang berasal dari Papua. Belum diketahui siapa pencipta dari lagu ini. Memiliki irama yang riang, tapi siapa sangka ternyata artinya menyedihkan. Dengan melihat terjemah bahasa Indonesia, lirik lagu Apuse, maka dapat diartikan makna arti lagu Apuse ini menceritakan tentang seorang cucu yang akan berpamitan kepada kakek dan neneknya. Si cucu tersebut berpamitan karena akan pergi ke perantauan, ke Teluk Doreri di Manokwari. Memang, dahulu kala Teluk Doreri sempat menjadi sebuah pelabuhan penting dengan segala aktivitas perekonomiannya. Butet adalah lagu yang berasal dari Sumatera Utara. Penciptanya adalah Esdis. Lagu Butet, lagu yang mengalun dengan tempo pelan dan mendayu ini, memang telah melegenda. Kata Butet adalah anak perempuan kecil. Lagu ini dinyanyikan oleh seorang ibu untuk anaknya, bertujuan untuk menghibur anaknya yang bersedih menunggu ayahnya yang di medan perang. Konon, lagu Butet diciptakan dan berkumandang pertama kalinya di Gua Naga Timbul, yang letaknya berada di tengah hutan Naga Timbul, Kecamatan Sitauhis, Kabupaten Tapanuli. Yamko Rambe Yamko. Lagu yang berasal dari Papua ini belum diketahui siapa pencipta lagunya. Lagu ini menceritakan tentang sebuah pertikaian yang terjadi di dalam negeri. Di dalam lagu ini, penonton lagu ini ingin menjadi bunga bangsa. Bunga bangsa yang dimaksudkan adalah pahlawan yang rela berkorban, bahkan sampai mati untuk mempertahankan negara Indonesia ini dari para penjajah Belanda. Meski tempo lagunya cepat dan terkesan riang, sebenarnya makna dari lagu ini cukup menyedihkan. Anak Kukang adalah lagu dari Sulawesi Selatan. Penciptanya adalah Bora Dege. Lagu ini mengisahkan tentang seorang anak yang tinggal sebatang kara yang dibuang oleh ibunya sendiri. Dalam cerita lirik, tidak jelas apa masalahnya hingga si anak dibuang oleh ibunya begitu saja. Namun, mungkin si anak dibuang karena alasan faktor ekonomi. Susahnya kehidupan yang memaksa dia dibuang hingga akhirnya dia menemukan orang yang merawatnya. Jadi duduk.